ua i ai isi suiga laitiiti i le tatou polokalame foi i lenei afiafi e pei ona masani ai. O lea ua o lea ua le mafai ona tuuina atu i luga o le Facebook le tatou talanoaga masani, ae o lea ua mafai ona tuuina atu i luga o le YouTube. Le masani na ave e fai e fai e le masani na fai le tatou polokalame. Ia, o lea ua ave se i togafiti, se i togafiti mai le tatou masini. Ia, na toe faafoi mai loa laia lea. Ia faaauau foi laia o le tatou polokalame i luga e pei ona masani ai i luga o le YouTube, ia ma luga o le tatou Facebook i le taimi e tasi. Ia, pei la o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Ia, tatou talatalanoa ia i luga i le YouTube. Atonu e toe faaleleia mai foi le tatou auaunaga ia ma le tatou masini lea ua ave e fai. Ia ona maua ai laia o se tulaga foi lea e toe faafoisia tulaga o le tatou talanoaga masani e fai i luga o le tatou Facebook ma le YouTube i le taimi lava e. Ia, ae malo le soifua manuia o mai le mamalu o si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Ia, e i ai le talitonuga o lo o taufai tutusa ai tatou i faamanuiaga o le tatou Matai Sili. Io, taitai saogalemu mai lo outou soifua ma le ola. Ia, aemaise o se ola vaivai o lenei faatauvaa. Lenei foi ua maua se avanoa lelei tatou te mafuta ai ma o tatou talatalanoa e pei ona masani ai. I luga o le tatou luga o le Facebook le tatou talanoaga e pei ona masani ai. Ia, ae faafetai o lea ua maua foi se avanoa tatou te mafuta ai i luga o le YouTube. Ia, e muamua ona faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua. Ia, sa feagai ma galuega i lenei aso, nai fanau sa faatasi atu i aoaoga. Ia, o le toatele o le atunuu sa tofu lava le tagata ma lana matafaioi, o ona tiute, ia po o ona faiva alofiaao e pei ona masani ai. Ia, e pei ona masani ai i aso taitasi, o le tautuaina o le aiga, aemaise o le vaaiga o nai matua tausi i totonu o maota ma laoa, ia ma le tele ma le anoanoai o nai faamoemoe e pei ona i ai. O nisi o matua e faatoa toe oo ai aiga ina ua maea le tulaga o aoga a le fanau, ia ma e faatoa lea faatoa maua la se avanoa i le aso taeao, ia po o Aso Toonai, ia e fai ai foi nai a latou feau masani aua le atinae o aiga. Ia, aua o lea ua toe ua toe ae nei aoga, ia i mea ia o le ave o tamaiti i le aoga, aumai, ia a maea, ia e omai le fale ua foi nei ua faasolo atu le afiafi. Ia o a lava ni feau e mafai ona fai i lena taimi, ia ae omai foi ua le lavava nai alo ma fanau. Ioe, o a mai la outou, ia po o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai, ia faafeiloai atu i lenei vaega o le afiafi, malo lava le soifua manuia. Ioe, talitonu lava sa maua lenei vaiaso faigaluega i se tulaga lelei ma matagofie ma manuia, ia o le viiga lava e foi i le Atua. Ioe, ua mafai ona tatou faataunuuina le tele o atinae aua le atinaeina o tatou aiga, ia aemaise o galuega e le mafai ona le usu le isi, aua o le galuega lea o lo o faamoemoe i ai ia tausiga o aiga. Ia, e i ai le atunuu o fesili mai ia te au, Solekota, o le mea ua la toe faatutupu lou ulu ma lau ava. Manatua o lea e loloma le aso maliu. O i ina la ua e tele na maua lou avanoa ou te i mo mea o tala foi ia mo le aso maliu. Ioe, o ai la se faiava o lo o sau i le Tusi Paia e mafai ona maua ai so'u avanoa o ke faia lana vaega i totonu o se faaevagelia, ia po o se tala faatino autalavou? O i ina la lea e i ai le faamoemoe lea. Ou te maua se avanoa ou te talanoa ai foi lea, po o ke lavea i totonu o se tala faatino, tala le Tusi Paia. A maea foi, ia ona toe foi faa lea o tatou le selepoo o le ulu ma o le vevela. Ia, o lena tulaga, ia, e i ai foi le taimi matuai o ka pisi ia, le se i tulou lava, ia ma le iila koe mo lota ulu, ia vaavaai mai. E aoga foi le tutupu le iloa ai, e le kula lota ulu. E le lavea au le alii o le au le ulu kukula. Ioe. Ia, lenei aso. E i ai nai vaega e manaomia ona tatou faasoa i ai ma tatou talatalanoa. O le tele o vaega nei, o le fonotaga lea a Tusitala ma le tatou Vaega Faaupufai a le FAST, pei ona i ai le malama analeila, i nisi lava vaega e toe pai i ai, nisi lava vaega e toe pai i ai. Ae momoli lava le agaga faafetai i le motoga ia Fuimaono Sufali, ia aemaise le afioga i le Alii Pule ia foi nei Toesulusulu Lealailepule, ia Lupe Matasila Vaa, i le tautua faifaipea, ia ma le auaunaga a le tatou kamupani e pei ona masani ai. Ia, o le tulaga i le faatauina o oloa e pei o meafale i lona tulaga maualuga, ioe, ia po o le quality i le faapalagi, i se tulaga lelei tapena, lea la e pei ona i ai le faamoemoe, ia mo le, o lea e alu le tatou faapitoa e faamaea i le aso 28 o le masina lenei o Fepuari, o le faapitoa lea e faaigoa o le flash sale, tele na pau i lalo, oo le 50% le pau maualalo o tau o oloa, e pei o oloa aua le faatotogaina o maota ma laoa o aiga, ia ma le tele o nisi o meafale ua mafai foi ona auina mai atunuu mamao e faaaoga ai, le faaaoga ai le ofe, le fausia mai le ofe. Ioe, o nisi o oloa e aoga i totonu o maota ma laoa, e aoga foi i fafo. E lona uiga, e atagia mai le uiga o lau tala e fai atu, pe timuia i fafo, o la foi e aoga i fafo. Ae o tatou oloa foi o lo o fausia i Samoa nei, tai pei o laulauai, 8 nofoa, 6 nofoa, 10 nofoa, 12 nofoa, ia, o lo o alu i le faapitoa lea. Moega, o pusa lavalava, o pusa ku ma le tele ma le anoanoai o oloa o faapea ona fausiaina e le motoga, e faaaoga ai le laau pito sili ona taugata ma lelei lona tapenaga aua le fausiaina o meafale, le paina. Ioe. Ia, faafesootai la le tatou kamupani a le motoga, pe te tusi i luga o ana itulau i le Facebook, i le tulaga i le meafale, ia, ma le tulaga i nisi o auaunaga e tai pei o masini ma loli, aua le faatoaina o fanua, aua le tulaga i fausiaina o maota ma laoa, o le tulaga i le tele o auaunaga o galuega tetele e manaomia ai auaunaga o masini ma loli, faafesootai la le motoga i tulaga lena. 31898 le numera o telefoni, ia po o lana Facebook, le tulaga le Moatoga Furnitures. Ia, ae ese ai foi le numera e faafesootai i le tulaga i le faletalimalo, le Moatoga Hotel, ia pe a faapea o fia malaga mai Samoa nei fai malologa mai, ia, alu lau tupe e lagolago ai nai a tatou pisinisi pei o le Moatoga. Ia e pei ona i ai lenei afiafi, ia latou faapitoa o lo o faagasolo. O lo o ke vaai atu, sole, o lea e faatasi mai le uso ia Manatu Lelei ma le toatele o si o tatou atunuu i luga i i. Ae ou te le i see i ese mai se i faamaea atu le tala i le motoga. Faafesootai le motoga i le faletalimalo 2701, 2701. Ia pe te tusi i le Moatoga Hotel, ia ona maua ifo laia lea o se fesoasoani, faamatala ifo tulaga i potu ma o latou tau, aua e eseese lava tau o potu, ia aemaise o le tulaga i auaunaga eseese o lo o i ai i totonu o le tatou kamupani. Le toe momoli ai lava le agaga faafetai i le lagolago i le tatou polokalame, le afioga ia Lupematasila Vaa, ia aemaise lona faletua ia Fuimaono Sufali, ia ma le tatou Moatoga Company. Ia, o lea la faatasi mai i luga o le tatou YouTube, ia o so'u kikilo atu la i o le masini lapoa la. Kia ora talofa mai si ou uso ia Manatu Lelei Malaga Channel e faaigoaina i luga o le YouTube. Manatu Lelei Live Talanoa. Ia, o se tamalii foi e mo le mamalu o si o tatou atunuu, o le susuga ia Manatu Lelei. Ia, o se tamalii foi e ese le fiafia i o le tatou atunuu i ana talanoaga, ona i ana polokalame, ia tele foi lona sao i nai vaega e faamalamalama, ia aemaise o le tulaga i taleni eseese, tai pei o le kuka, ia, o le galuega o lo o tausi ai foi le aiga ave pasi, o le tulaga i lona tiute faamatua, ia o se faifaatoaga, ioe, ia o tulaga eseese na. Ua ou talanoa ai Manatu Lelei, lagolago le a foi nei le channel a le susuga ia Manatu Lelei, ia la i lau like, o lau share ma lau subscribe, ina ia faapea ona ausia foi le tulaga tatou te ma lea foi uso, lea foi faatasi mai ia Iona Keti, o le o Oto Ia, o Oto Faaeteete, faafetai faatasi mai, o Tulili Lavasii, se ua toe alu atu la i luga i si vaega lea ua pasi atu. E lelei lava le tatou amata mai le amataga. Amelia Faamoana, ia, o o Puff Daddy Hai Kota, ia, malo le soifua manuia. O James Esera, ia faasolo ifo ia Rosa Sefulu, malo soifua manuia. O Chris Charles, Charles, lea faafeiloai mai lenei vaega o le afiafi. O Lone Leisam, Elizabeth Firo, ia, o le susuga ia Kapeli Mika Elisapeta Faalili, o Ula Sa, Ula Sa, manuia, manuia lenei aso. Ioe, ia, o Timuia i Paepaetele. Timuia i Paepaetele le mafuta mai, ia faasolo ifo ia Sani Ieremia, malo le soifua manuia, o Solo Talo, o Sam Johnny, ia, o Shua, oka, ma koe au le malamalama la ngā ia koe ngā kangaka faapenge. Le iloa po o le palau vale mai a kua ka le malamalama ia ngā ia o Matavai Vave, ia faafetai le faatasi mai, ia o Sita le le Umuava. Ioe, ia lea faapea ona faatasi mai. Auoi, a vai faatasi mai ma le ma HRPP soifua manuia lenei afiafi ulupo. Ia malo HRPP, malo soifua manuia. E se o le faiga o ia koe ke au i luga o le YouTube. O John, o Sasa Tanielu, o Vau Filipo, malo faafetai, alofa Moon Moorhouse. Ia, o le susuga ia Manatu Lelei, ia, o Ana, o Sia, o Iona Keti, ia, ma le toatele o si o tatou atunuu lea, o Tuanai a Shing, o Niko Lui, o John Moa, o Rocky Aleaga, faafetai le mafuta mai. Ioe, aua ne i galo, vai sau like ma Kota. Ioe, vai sau like, like, ia Kota, a faapea foi o lea ua, oi, lea ua mafuta mai ma si ou tinā ia Emma Springer. Ioe, ua leva la ma ke le ngā pau le mafeiloaiga ma Emma Springer i le tausaga tea nei, lea na malaga mai ai matou feiloai i Samoa nei. A o lea ou te vaai atu e le o toe sau i luga o le Facebook, a lea ua vaai atu lea ua i luga o le tatou YouTube. Faafetai lava le mafuta mai. Ia, o O Nomeneta Maluafou, malo le soifua manuia. Ia, o Amelia Faamoana, ia, o Christopher Lio, po Lio, ia, o Sydney Filemoni, malo le soifua manuia. Faafetai lava le faatasi mai. Ioe, talitonu le faamoemoe. Ae tatou te le i faagasolo pe le i see loa le tatou talanoaga. O Josh, ia, o Rona, Poalaga, o Sani Ieremia, soifua manuia. Ia, lai Austin, Texas. Oh, ia le susuga ia Josh. Ioe. Ia, o le uluga o lau tala le tau fai atu. Like, pe a faapea o lea ua e mafuta mai luga o le YouTube, manaia ia ae faapea o le aofai a outou, afai ae e fia le aofai o outou lea i luga o le tatou YouTube, o le aofai foi lena o outou lea la tou like, ia, o le o se agaga fiafia lena, ia ma o lou sao taua foi lena i tatou polokalame. Ioe, faafetai tele lava i le tou amanaia foi o lenei faatauvaa tatou mafuta ma talatalanoa i lenei vaega o le ae pei ona i ai. O lea ua ou tago share atu i luga o le Facebook le tatou talanoaga i luga o le YouTube, ona o le tulaga faaletonu o le tatou masini sa mafai ona auina faatasi atu ai le tatou talanoaga. Ia, o lea se i toe faaleleia toe faaleleia nisi o va. Ioe, a o le tulaga lena, faafetai tele le tatou mafutaga nei afiafi, a o le a tatou talanoa. E i ai nisi o matua ua faasootai mai ma faailoa lo latou lagona le fiafia i ona o le agai atu ai o latou alo ma fanau i aoga maualuluga i Samoa nei, i le tu ma le aga a i latou ua taua o tamaiti tuai aoga. Ioe, le tu ma le aga a i latou ua taua o tama tuai po o teine tuai o aoga. Ia, ta la taatia ese ia le upu lea la le aafia fua ia le itupa o tamaitai ia po o teine o aoga. Ae o le a faasino o le a le taua foi ia ae o le aoga o le vaega nei, ona e le tasi se aoga sa fesootai ma le tulaga nei. Ma e talu ona ae mai aoga, ua feoloolo nai faasea nai matua ua faaoo mai i uiga o i latou o taua o tama tuai, po o latou ia ua i ai i le tausaga faaiu, Manatua le tausaga lenei, lea ua gata ai aoga i Samoa nei i le vasega 12. Ioe. Moi vai le mafuka mai ma ano alii. Soifua manuia ano. Oli, e ua ka lei loa so le ki kangaka po le ana saoga. O le makamaka mai ma ano alii i le kako i le kako polokalame. Ioe. Ia, malo faafetai faatasi mai. O Takop, malo, ia, faafetai lava. Ah, o le tulaga la lea i ai, e pei o nai tuuaiga ia e aumai, Eneliko Eneliko, ia, o Minsky, ah, ia, po o Minsky, ia, po o ai lava le faaleoga, faafetai lava. O nai faitioga ia e aumai, molemole, o atu nai tamaiti laiti ia e, a, i ma latou tupe mai o latou aiga i le aoga. Ae o ifo le aualii matutua ia pei o ifo foi lele fai le molemole e faamata'u ma, ma, ma pei e fao faamalosi tupe. A, pei e fao faamalosi tupe. Vaai, ke loa lau tuualalo pe a faapea o maua mai e outou ia fanau ia i ai tulaga le faia le tulaga lea, fanau tama. A, o mea nga o aso a la ua leva. Ioe. O mea nga o aso a la ua leva. E le o koe magaomia i le taimi nei. O le mea lea magaomia i le taimi nei, na lou alu ai le aoga o lau aiatatau lena. O lou alu le aoga ma lau aiatatau ia faapoto lou mafaufau. Ioe. O lau aiatatau ia e alu i le aoga, usitai i le faiaoga, usitai i Tulafono uma a le aoga, ma ia maua se poto. Ioe. Leonia Vaa, faafetai mo le faamanuiaga. James Esera, o ano ma kopi ua mai luga i. Niko Lui, Tafi, ia Faletuai, faafetai mafuta mai. Ioe. Lea la ua o atu nai fanau, tusa o lea sa vasega valu atu i aoga tulaga lua, lea sa tamaiti matutua i aoga tulaga lua, po o primary schools. Lea la ua me'i atu i aoga ia secondary school po o luga i kolisi. A, ua ese le laasaga la ua i ai, ma ua toe avea foi latou ma tamaiti fou. A, a o lea o atu, ae pei e fai ai le sikaili ia tamaiti matutua ia, lea le vasega, vasega 11, 12. Ioe, ua fai le latou sikaili foi lea ua ifo e faaaoga lo latou tama tuai, a, e aisi faamalosi ai ma fao tupe ma meaai a tamaiti. E ke iloa lau tala sao lava le la fai atu i le afiafi lenei. O lea ua aoga foi lou atalii i aoga faapea. A, ae le o tupu la e le faapea au sau lou atalii a mea faapea mai, a mea ua tupu le mea lea. Ae i ai nai aoga o lea ua fesootai mai matua, pei ua toe fefefe i ma nai tamaiti e o i le aoga, ona la o le tulaga lea. Ioe. Outou ia ka, le aualii aoga ia e faia le amio lea, ailoga lava o fai atu lou matua ia te oe a e alu atu i le aoga fai lau mea lea, fai lau mea lea. Ioe. Ailoga o mafai e se matua ona faatonu oe a e alu atu i le aoga ona fai lea o le mea lea. Leai. A o lau oe lava sikaili lea ua fai, tusa ua fai lava i lou oe manatu foi lea ua e fia tama matua. Ah, ae e te faavalevalea. A foi ua iloa i lau amio lau mea lea e fai, e le iloa i gā sou akamai. Ah, lona uiga o lau mea lea e fai, e matuai le alu sou mafaufau i se faiga o se meaaoga, ae ua na o lou nofonofo foi gale ma faatalitali le taimi e ta ai le malologa, na e alu laia lea e, a, na e alu laia lea e te mafaufau e te aisi tupe a nai tamaiti aoga laiti ia, ma fao a latou tupe, o latou lunch, a. Ke iloa lau tala sao, talosia ia tupu mai ae tupu i se isi o lata fanau. O ke alu atu lava ma le uaea o le tipoti uila lea, matuai sauafa ai lou patua i le aoga. Moi lava lau tala. E matuai o ka fuea faalelei lava oe le uaea, le uaea moli i le aoga. Ioe. Kuu uiga ngā, uiga ngā, i aso lava la. E le o toe faia i le taimi lenei. Ioe. O uiga ia ngā o talaaga o aoga ngai ko te aoga ai, mai la aso. E le o toe mafaufau nisi e tupu i le taimi lenei. Ah. Ae a faifai nei lau sikaili na ae uma ifo le tausaga e leai ma se ma leai ma se taunuuga lelei o lau aoga. O le a la lau mea aoga na maua mai le mea lea? Ah, o le amo i kauau o lou fia tama matua. Amo i kauau o lou ua avea oe faapea ua e tama, ua e tama faaiuaso. Ae uma ifo le faaiuga o le tausaga e te faavalevalea e leai ma sau, ma sau faailoga e maua. O le a la le aoga o lea mea na e faia? O le a se aoga o maua ai sau galuega i, e maua ai sau tusipasi i lou alu e fao tupe a tamaiti aoga? Ioe, mea lea ia fanau, a toe fai outou e le aumatutua ia, o e lipoti i le pule aoga, o e lipoti i le pule aoga e, ma le aiga faiaoga. E leai ma se aoga faavalevalea i lalo le la nei, lea ou te talanoa i aoga ia maualuluga po o aoga ia kolisi i luga. Leai ma se aoga faavalevalea i lalo le la nei. Ua aoao e le pule aoga ma le aiga faiaoga tamaiti matutua e o e fai le mea lea, leai. Ioe, ua sui, ua uma aso ia sa fai mea tau o mo mea o mafutaga tama tuai. La e faaauau i taimi nei isi aoga, ae e ese le latou faavae, ese le latou faamoemoega. O le faamoemoega o tama tuai o isi aoga ia faamaopoopo, e ave so latou sao e faamautu ai ma faaleleia ia nisi o vaega tai pei o faleaoga, o faletusi, o lab e faaaoga e tamaiti aoga, aua taimi o latou aoga. O le latou sao lena. Ae a alu atu oe i le malovale lea a le tamaitiiti lea, ia ne i aafia fua le pitolaau a nai matua, ae i ai lou talitonuga, ua avea foi taita ma matua, ua tau foi taita o se tama, ua daddy mai foi lata fanau, ua papa mai lata fanau ia taita. Ioe. E leai ma se mafaufauga faapea ta te fai atu i lou tatalii, ae alu atu i le aoga a fiu lava se tamaitiiti tui le tamaitiiti na, leai. Leai, na pau lava le mea lea e ave ai lota atalii i le aoga po o lota afafine, mo so latou lumanai manuia. So ou te le tuuaia fua la le pitolaau a nai matua, ne i aafia fuafuaga e le i fai misa. Ae ou te tautala sao lava i le tagata o lea e i ai le tulaga i le mea lea, ma le tamaitiiti, o lea e i ai le mea lea, o lana amio lea po o lana sitaili lea e fai i le aoga, e fai atu e alu alu ae tupu mai se isi po o lou atalii aua o lea ua i luga e aoga. Lau tala moni lava le fai atu, e matuai ou faatavalevalea oe i le uaea o le tipoti uila i gauta le po o fea le mea le se aoga e tupu mai le mea lea. E le lelei. Tusa lea ua e tago e faafefe le tamaitiiti fou ina ia aua ai ne i toe alu atu i le aoga. Aua fai mai nisi o matua, ua fefe ai ma latou fanau e toe o i le aoga. Ioe, lau tuualalo i matua, o e ave i le pule aoga, o e lipoti, o e faaoo le tulaga lea i le pule aoga. Lipoti i ai ina ia malamalama le pule aoga ma le aiga faiaoga, o tamaiti nei lea e faia le mea valea lea, ma tauvalea ai fua le aoga a latou. Tau tuli, tau tuli. Ia o le tulaga lena, tatou amata ai, o lo o aafia i sauaga nei, aua ou te faaigoa mea nei o sauaga i totonu o aoga. A faapea o lea e te aafia i sauaga nei, ke iloa lau tuualalo, lipoti, lipoti i le faiaoga, pe lipoti alu sao e vaai le pule aoga, ina ia foia ma tuli ese tamaiti ia e faia le amio lea. Ioe, aua ne i fai ifo lava ma faavalevalea ave i ai tupe. Na ona avatu e nai o outou matua, la e afu si ou tama, alu i le maumaga, la e faigaluega ifo lou tama po o fea o faala ai i se galuega kamuta, la e fai auala ane si ou tama. Ioe, po o le a lava le galuega, po o la e ofisa ifo si ou tuaa, a o lea e te alu atu ma lau lunch money, ae o ifo lau laiti ia tafilisaunoa ai. Ioe, o le tulaga lena, matua, a o atu foi le fanau ma tulaga i faafitauli faapea, aua e te augata e te alu i le faleaoga. Alu e talanoa i le pule aoga ma lipoti ina ia, o le tatou sao lea i le galuega a nai faiaoga. Lipoti le tulaga o mea faapea. Ma ou te talitonu, e le manaomia e ni faiaoga po o se pule aoga ni ituaiga tamaiti faapea. Ioe. Malili, soifua manuia. Leonia, ia, Mrs. Sio, soifua manuia. Mikaele, Ugapo, faafetai faatasi mai. Tulaga lena, tatou mataupu amata lena i lenei afiafi. Tatou ave le, e tatou ave ia iloa e le pule aoga ma le aiga faiaoga ona fai lea o se fua i ituaiga tamaiti faapea. Ioe. O ituaiga tamaiti la ia e lau mai le vasega, e 30 le vasega ae sau le tulaga e tu 35. Ioe. E uma tamaiti e 30 faitau atu ai ma isi nofoa e le o nonofo ai ni tamaiti. Faitau atu ai ma mea o pusa penisina, faatoa oo i ai lona tulaga i i. O ia e fai lelei le aoga, alolofa i nai outou tuaa, ioe, nai outou tuaa e tiga lava le le lavava, fia maua se malolo. A, ia ae alausu lava e tapena e o i galuega ona o le fia maua o se seleni e faaauau ai lau aoga. Oe le atalii, le afafine, le tama ma le teine talavou ua faaauau le aoga, ia, fai, alu e fai. Ioe, kauga e kilokilo atu le gaugau a nai ou tuaa fai o lou pili aoga, aemaise lea ua mei aoga maualuluga, ia, ia faatau le aoga, e faapena lava lenei soifuaga. Ioe. Ia, le faafofoga a si o tatou atunuu, o le mataupu amata lena o le tatou talanoaga. Tatou faasee i nisi o vaega e pei ona i ai. Mea foi o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia, aemaise lava le vaega taua e pei ona i ai, o le tulaga i mataupu sa talanoaina i le fonotaga a Tusitala ma le tatou Vaega Faaupufai a le FAST. Ia, le afioga foi i le Taitaifono, po o ia foi o le Taitai, le Laaulialemalietoa. O le isi tulaga faalauaitele, outou ia o lo o savalia le auala. Se faamolemole, a tou savavali i le auala, se i tau soso atu laitiiti ai i tua i le mea e feoai mai le nofoaga e feoai ai taavale. Ioe, o le isi tagata e laa mai, la e tilotilo mai, e manao e alo le taavale. Ioe, e manao e alo le taavale, ae tuu ai e savali i le auala. O a ea nei ituaiga uiga faapenei? Ae se i o tatou mataitu ia nai tama ma tina matutua pe a faapea e agai i le taulaga. Sole, e le gata i se tiga matua o le alu le tootoo, a o ke fai atu e tamomoe, e tamomoe. Ioe, e tamomoe nai toeaiina ma nai loomatutua o le fefefe i taavale. A o outou tupulaga ma outou le au malolosi, e ese le tou leaga. Ioe, e ese le tou leaga. O le tulaga lena. Avatu se faamolemole se i taumafai e soso laitiiti i tua. Ioe, se le iloa lava se fia tagata pe a taia e le taavale leaga o ia le auala. Ioe, e oso lava le fia tagata, oso le mimita lafi, ae lagoia ai le auala. Ioe, ona ua ua te i lava ua e toe mesi ua e matua. Le isi tulaga, o pu o taavale laiti ia e i ai nei. Se tamai taavale sole ae tasi se pu oka. Ioe, e lagona ai lava le faanoanoa. Sole a e mai autafa o lata taavale, sole toe atu faalogo la mafuli lata taavale. Ioe, la mafuli lata taavale. Mole mole loko kilokilo atu, sole si nei tamai taavale ta te tu lava ma sii. Sole a e mai le pu auoi. LTA leoleo, aemaise lava le Matagaluega o Leoleo aua o latou lea e feagai ma. Se i toe tagai ane i vaega nei. Se i toe tagai ifo i ai. O taavale ua matuai laiti tele a o pu ia e feoai ma latou, sole o pu e gata ai pu. Ioe. Se i toe tagai ifo i ai faamolemole. E toatele ia, e i ai foi latou e maua i mai fatu, faateia le ee faapenei o nei ituaiga mea. Sole a ua tasi a le tumaiga o mea, ka faalogo atu i mea o tanipalau o taliga. Sole koe a o mai i fafo loa la alii. Ioe. Kasi a le feei au ka fao la taavale, faalogo koe a o mai i fafo loa la o taliga. Ioe, o le fautua atu ai. E i ai lava le nofoaga faapitoa e te alu e faaee ai au pu na. A o le faaee le i autafa le pasi o la e tumu, te i lava ua faaletonu ai ma le isi loomatua. Ioe, te i lava ua faaletonu ai ma le isi toeaina tu ifo i luga alu ma le taga vaemoa a le isi aiga. Talu talu ai, ua matuai laiti tele a tou taavale. Se ave ifo le pu talafeagai ma le taavale. Ioe, ae le o le sau o le tamai taavale ae vaai atu nai pu e lala i fafo pu mai le tino o le taavale. Ia, o le tulaga lena, tautuana nai vaega na, se i fai ma se fuafua, tulaga i laau o taavale, faapisapisao, e leai sau feau, lea la ua fai atu e leai sau feau i laau o tou taavale, ae faamolemole, e i ai lava le taimi talafeagai. Se le tau aoaia lena tulaga, e iloa lava taimi ua malu mai le afiafi, ia tuu se avanoa a fai ai tulaga i nai a latou tapuaiga afiafi. Ioe, ae le o le alu faasoloatoa, o le pese ua vivii le aiga, vivii atu ia, ae feei ane i luga ma leo o tou taavale fai o pu, pu salalau ia, ia fealu ifo i luga ma leo o laau o tou taavale. Na te i lava laia ua le maua ai le agaga tonu ma le faamoemoe ona i a latou tapuaiga afiafi. Ioe, tuualalo atu le mamalu o outou o le aufaitaavale. Ioe, le tulaga i le auli latou i le aso atoa, po ifo ua fuli le tagata ia e faaee i luga lana lau, ae tautuana taimi o le po, ia ma sauniga a nai sauniga lotu afiafi a nai aiga, nai matua la e faia nai latou, nai latou tatalo, tatou faaaloalogia le afiafi, o le tulaga lena. Ia, tatou faagasolo mai loa. I le fonotaga a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi lea sa i ai i le malama analeila ma le vasega o Tusitala, lea na matuai faamanino lelei ai. O au, ou te le ita i le au i Tusitala. Ae faafetai ua fesili ia Galumalemana. Ia, ou te iloa o le au sinia ia, e ese le, ese, o le manaia o fesili ia na fai e Galumalemana analeila, na matuai tatala ai le ato pogapoga a le Taitaifono. Ioe, aua ne i o tatou, ia, e le, te le faatonu atu, ne i faapea foi si o tatou atunuu pele ua ka faatonu atu, leai, na o se tuualalo. Lea la faatoa manaia mai le tatou faamoemoe lea i le feiloaiga a le Vaega Faaupufai ma Tusitala, ona ua fesili le au, ia le au matutua o le galuega faatusitala, ola se manaia. Manaia ia o le, o le o faiga o fesili, ma na matuai tatala ai le finagalo o le Taitaifono ma faamalamalama i tulaga uma e pei ona i ai. Lea la na faamanino aloaia analeila e Laaulialemalietoa, po o le Taitaifono, po o ia foi ua avea ma taitai o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, 29 sui e i nei, nei i le tatou Vaega Faaupufai. 29 sui. Ioe. O le toaono lea ua tutuli ese, e le toe maua lava so latou avanoa i totonu i le tatou Vaega Faaupufai. Ae o le isi toaiva, ia, le pei ona i ai le Kapeneta, o ai le toaiva lea? Ia, tatou amata mai ia, a foi igoa, i le Minisita o Tupe, ia, po o le afioga ia Lautimuia Afua Uelese Vaai, o le Minisita o Soifua Maloloina, ioe, o le Susuga ia Valasi, ia, o le Minisita o Tina ma Tamaitai ia Lagaia, o le Minisita o Fesootaiga ea lea ua i ai ia le Susuga ia Mauu Siaosi, ia, lima, o le Minisita o le ia Fuimaono Titi Tafua, fita, ono, o le susuga le tamaitai Minisita o le Matagaluega o foi nei o Faamasinoga, o Vasati lea Pufana, ua faamanatu mai le tulaga i latou suafa matai. Ia, fitu, o le isi Minisita lea e fitu ai o Laumatia, ia, ma Seuula Ioane ua valu, o ai le isi toatasi? O ai le isi toatasi lea e toaiva ai? Fesoasoani mai le atunuu. O le tulaga lena. Ioe. O le tulaga e pei ona agiga i le saunoaga a le Taitai, o le tulaga manino o le aumaiga ma le faamaninoina o le vaega lea. E le i i ai se tulaga faapea ua tutuli ese le toaiva lea. Ioe. E le i i ai se tulaga faapea ua tutuli ese le toaiva lea. Ma e o lo o i lalo pea o le faamalu a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ma na faailoa manino e Laauli i le feiloaiga ma Tusitala, le fonotaga a le Vaega Faaupufai sa i ai i le la vaiaso, sa faaoo atu ia o latou finagalo ma tulaga i a latou faanoi ma i latou finagalo e faapea mai, o lo o tumau pea lo latou lagolago ma lo latou fia auai i lalo o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ioe. Ia, o isi vaega e pei ona vevesi ai nei, lea na tali uma i le malama analeila. Ioe, e pei ona i ai ia tulaga i tapenaga. Ia, ae o lea e matau atu faapea foi ua faaletonu foi le tatou tulaga. Ia. Ko le mea lea ua i ai ua matuai oki lava le mea. Taluaga le tulaga i le eletise. Aua e, ia, e faamanino le tulaga lea. Taluaga faaletonu le tulaga i le tatou eletise. O le tulaga foi lena lea e faaletonu manatua o pou ia, o pou ia e sau agai i tua i nuu ma alaalafaga. A, o pou tonu lava na e ola e manaomia le uaea eletise e ola ai. A pe la le paoa, e le i iloga lava lea ua toe faafoisia le tulaga i le eletise, ae le i iloga lava na toe faafoisia mai le tulaga o le tatou initaneti. Ioe, o lea e faamalulu ai i le atunuu a faapea e fai ma motumotu atu, faapena uma le tulaga lea e tupu i Samoa nei. Ioe, o taimi ua ki atu ua ola manaia mai, o le taimi ua fai atu ua matuai leaga faia lava. Ioe. Ia, le iloa po ua o le aufaigaluega a kamupani telefoni nei po o latou e pule i le internet. Le iloa po ua o e fai latou Valentine a lenei ua, a lenei ua kia ea le internet. Ioe, o le vaega la lea tatou te talanoa ai, a, i le fonotaga lea a Tusitala ma le tatou Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, o le matuai manino o finagalo a pei ona faaalia e le Taitaifono e tusa ai ma faafesili a le au Tusitala. Ioe. Ia, o le isi vaega sa faamanino e Laaulialemalietoa, a, i le matautia ma le ogaoga o le mea e tatau ona oo i ai, a, ae peitai, e le o i ai so latou faamoemoe latou te toe avea le Vaega Faaupufai a le FAST. A, o taitai la e tulai mai le taimi nei i le Malo, o lo o saunoa Laauli, o i latou lava o na ui atu i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe, na ui atu i i. A, lea la e manino lava le finagalo o le tatou Komiti po o le tatou Taitai ma le Sui Taitai ma le Pulega a le tatou Vaega Faaupufai. E le o i ai ma se tulaga o faapea mai a mea ua, a, o le a o e ave le mea lea. O le mea lea sa mala mai Tuilaepa, o aga ia na se taimi matagi, pei ona saunoa Laauli. O aga ia ia se taimi matagi, lea e fai e Taitai o le Itu Agai. A, a o le Vaega Faaupufai latou a le FAST, a, lea e i ai lo latou faamoemoe, ia faamaea ona tapena, a, ia faamaea ia vaega uma na folafola ai le atunuu. A i ai ni vaega tetele po o ni itu tetele e manaomia ona lava se taimi e tapena ai, o le a tuu i le isi paeaiga, ae e tatau ona faatino nisi o vaega. Saunoa Laauli, ae latou te le i, ae le i faakeakeaa ese latou ma le Kapeneta. A, ua uma ona faatulaga pei o pili e tolu, a, le Tulafono lea o Faamasinoga, a, ua uma foi ona faatulaga ia le Tulafono o Faiga Palota ina ia palota mai ia o tatou tagata mai atunuu mamao, ae le i tutulia i latou. O lea la latou te tilotilo i le isi fonotaga lea e lumanai nei ia Fepuari 25, pe o le vaiaso fou ea, a, o le vaiaso atu ea i tua. A, o le a tilotilo i ai, po o le a le aumaiga o le a aumai e le Kapeneta, pe aumai uma vaega ia ua uma ona latou folafola i le atunuu. Ae fai mai Laauli, e le tatau ona see ese Fiame ma i latou nei i le Kapeneta mai vaega sa o latou folafola i le atunuu. I lou talitonuga, e sao. E sao Laauli. Ioe, aua ne i faia ni a latou mea fou, leaga e le o, e, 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 o, lai, o leaga, leaga o le Malo le tulai i le taimi nei, o le faatuatua le, o le FAST. Ioe, aua la ne i o latou faia ni mea fou i totonu o le Paeaiga lenei, ae e tatau ona o latou mulimulitai e faataunuu vaega uma. Ioe, e faataunuu vaega uma sa folafola i le atunuu. Leaga e mataga mo le le taunuu o folafolaga. Aemaise pili ia e tolu o le a tapena a, i lona valaauga lona lua ea, totonu o le Palemene, ma le Tulafono o Faiga Palota, lea o lo o le a mafai ona saofaga ai i latou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao e palota mai i le palota tele lea o le 2026. Ioe. Manino ia o vaega ia na saunoa i ai Laaulialemalietoa. Ae o le tagata ia e le fia malamalama, o le a ala ai ona le, ona le malamalama. A, ae o le uiga o lau tala, o le tele o, o le tele o finagalo o le atunuu lea e i ai, o lenei e tuufesili, Po o le a le mea ua tuai ai ona faamavae Fiame. O Samoa ia i nei si o tatou atunuu i Samoa nei, ua matuai fesiligia po o le a le mea ua tuai ona faamavae. Po o le a le mea ua ala ai ona tuai ona faamavae i tu ma aga e pei ona masani ai taitai atamamai o isi atunuu o le lalolagi. E iloa loa ua leai se lagolagoina o ia e se Vaega Faaupufai, e lana Vaega Faaupufai, faamavae loa. Ioe, o lona i lelei lea, faamavae loa. Ae aua ne i faia ia mea o faafinauga ma fetosoa'i ai solo. Ia ona avea loa lea ma mea foi lea pei ua o le a taumafai e le mulimulitai i folafolaga sa fai i le atunuu. Ioe, i folafolaga sa fai i le atunuu. O vaega ia o lo o tagai ai le Vaega Faaupufai po o le majority a le Vaega Faaupufai a le FAST, ia taunuu nisi o Tulafono, tai pei o le aveesea toe faasolomuli o pili ia e tolu, lea ua vevesi ai nei le mea. Aemaise o le Tulafono lea o Faiga Palota, ina ia saofaga nai o tatou aiga ma i latou o lo o aumau i atunuu mamao e palota mai i le palota lea o lo o lumanai i totonu o si o tatou atunuu. O le tulaga la lena o lo o tilotilo i ai ia le majority po o i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Pe taunuu po o pe avatu i totonu e le vaega lea a le Palemia ma le Kapeneta, ae fai mai e tatau ona avatu. Ioe, o lou foi lena manatu. E leai se mea o le a latou suia ai fua. O lea ua lamalama faaiu le Paeaiga, e latou te suia loa, lona uiga, ua usitai oe i le Itu Agai. Ioe, ua usitai oe i le Itu Agai. Ae e tatau ona faamalieina le faafofoga tapuai a le atunuu i vaega ia. Ioe, o lea na folafola e le atunuu na i ai Olo, na i ai ia Fiame, na i ai Leatinuu. Ioe, na i ai le alii lea o Cedric Schuster, na i ai Faualo, Harry, na i ai uma lava. E tatau ona o e faataunuu le polomisi. O lea lavea latou i lalo o tagata na polomisi i le atunuu. Ioe. O le a la le tulaga o i ai? Aua ne i avea le tulaga lea ma mea tou te le usitaia ai le tou polomisi i le atunuu. Leaga o i ina e tau mai ai le tou pepelo. Ioe. E tatau ona outou aumaia le mea moni i totonu o le Palemene e tusa ai ma Tulafono sa talanoaina. Aua e pei ona saunoa le Laauli a le Malietoa, a e le i tulia ese latou ma Onesemo, Leotalaki ma Anarosa. Ua uma ona talanoaina Tulafono nei ma le tulaga e fai ai. Ioe, i totonu o le Kapeneta. Ua uma. A o le a la le isi mea o le a ala ai ona taofiofi fua ua le aumai? La o le a le aumaia nei, ona o le isi tulaga foi lea ua taalo leaga. Ioe, ua le mananao e tupu le mea lea e tapisa ai le, ia le isi vaega o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia te au, o se tulaga matuai faavalevalea o lena tulaga. E tatau ona faataunuu. Ioe, e tatau ona faataunuu. Ioe. Le mea foi la lea o lo o tapisa mai ai le Taitai o le Itu Agai o le a ave le mataupu lea i le Faamasinoga i le pulea ai e le minority o le atunuu. Fai mai Laauli, o e ave, o e ave. A ua ese foi na folafola le Taitai o le Itu Agai. Ae o lea i ai ma le isi mea o lea e popole ai. Ua ese na fai lana folafolaga, a o lea e fai mai, lona uiga e toe penefiti ai le vaega lea pe a faapea o le a le tali, pe a faapea e aumai nei le tali i le Faamasinoga. Faapea mai, o outou lea le majority, o e fai faalelei le Malo ma le minority. O i ina lea e popole ai isi sui. Ioe. A le a le mea na ala ai na folafola ma le kupu o le gasu o le ea. Ioe. Le a le mea na ala ai na folafola na mea ma le kupu o le okaoka o le ea. Ioe. Sa le tatau la na i ai se manatu e o e lui le mea lea i luma o le Faamasinoga. Pe afai e le o faia ma se agaga mama, o lea e mumusu i te i ua toe manuia ai latou nei e 20 lea i le majority a le Vaega Faaupufai a le FAST. Ioe. Ia, o le tulaga lena. E ese lava le tulaga i le tatou vaavaai atu i tua, ese finagalo i latou o lo o seei ma le tulaga i le latou foi maitau i le latou saofafai i totonu. E le o i ai se manatu o le majority a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e toe fai se mataupu e faasaga po o se lui faaletulafono e faasaga ia te i latou po o le Tamaitai Palemia, ona fai ma saunoa lava Laauli, o la e, o le faigamalo la e tulai mai ai, o la e i lalo o la i lalo o le faigamalo na tulai mai ma filifili e le atunuu, o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ioe. Ia, o a foi la vaega e pei ona saunoa Tuilaepa o le a faasolomuli sui o le Vaega Faaupufai, ia, na pau lava le mea i te ua fai ai ni moliaga a le Fofoga Fetalai. Aua fai mai Tuilaepa o le a le toe o sui o lana Vaega Faaupufai, a, i mea o Komiti Faa-Palemene, o le a le toe o ai. Aisea? Aisea lava? O le vevesi lea, e le o se vevesi i totonu o le Palemene. Ioe, ma e le o vevesi. O le va ia lea, o le va faalelotoifale, i le va lava ia o i latou o lo o i totonu o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe, e le o vevesi, e le o vevesi. Ah, se vagana ai le au faavevesi e lea ua ka vaai atu ai lea ua omai. Ah, lea ua tu mai luga i. I o kama la ia, ka te akaaka ai ai. Ah, ua o le au faavevesi ia, ae lalafi. Ioe, manino ia o le aumaiga o le vaega lea. E leai ma se tulaga faapea ua vevesi le Palemene o Samoa. E sese na tuuaiga. E sese na tuuaiga. Ana vevesi le Palemene, atonu ua fai le tiute o le Fofoga Fetalai. Ae le o vevesi. O le mataupu lea, o le mataupu tau i le lotoifale. E le o se mataupu, ia, ona ua omai fua le la itu tapisa mai. Ae ana o lava latou sui e o i Komiti Faa-Palemene e pei ona i ai, ia ae la alalai fua i i. Na pau le faaeteetega ma se, ma se, ma se vaivaiga, ne i te i ua fai ai ni moliaga a le Fofoga Fetalai, ma avatu i luma o le Komiti foi lele o Amioga Taualoa a le Palemene, le lē toe o atu o le vaega lea a le HRPP i fono a Komiti Faa-Palemene. Aua e le mafai ona latou avea faapea o i lava ia le Palemene e pule le Fofoga Fetalai. Ne i te i ua fai e le Fofoga Fetalai ni moliaga i lo latou le auai atu i mea ia. A, ka fio lae. Ka fio lae. Le isi vaega manaia na oo i ai le saunoaga a Laaulialemalietoa po o le Taitaifono, i le vaega lea a, pe a faapea e fai se faiga palota foi lea o le o le le faatuatuaina. A, pe a faapea te i ua fai se faiga palota o le le faatuatuaina. E sao lava le mea ia na a fai, a, ae afai ua le faatuatuaina Fiame, malie ua le faatuatuaina oe. O le a lau gaioiga i ai? Talia le le faatuatuaina o oe e le Palemene. Step down. Ioe. A o le mea lea o le o le foi nei o le fuafua atu e fai se palota o le le faatuatuaina o lana taitaiga, ae oso fautua le Ao o le Malo e foi e fai faiga palota, mea la na e tau mo le polokiki eleelea. Polokiki eleelea e vave ai ona e alu le wheelchair. Ioe. O se matuai polokiki eleelea mataga. O mea ia, o vaega ia o le Tulafono, na ala ona fai e le HRPP, e le i iloa e le HRPP le uiga. Ae na ala fai e Tuilaepa, e puipui mai ai ma lona manatu, e faavavau, faavavau lava amene i le tofi Palemia. Ae peitai, e le i tupu. E le i mafai ona tupu. Ona o le a? E le o finagalo i ai le Atua. E vaavaai mai le Atua i Tulafono a Setui ana fai, ua le o faia i se agaga mo se manuia o le atunuu, mo se manuia o tagata, ae ua fai le agaga foi lea, ua fai isi Tulafono e puipui mai ai lona tulai mai. Ua fai isi Tulafono e puipui mai ai lana Vaega Faaupufai. Ioe. Ua fai isi Tulafono ina ia faatumau ma faaauau ai pea ona manumalo mai lana Vaega Faaupufai ma avea ma pulega Malo. Ae peitai, ua matuai te'i lava le toeaina. Ua matuai te'i lava Setui i le iuga o le faiga palota o le 2021. Sa le i mafaufauina, e le i moe ke'ike'i, e le i moe kukase'i, ioe, pe moe me'ime'i ia si toeaina o Setui, a o faagasolo ai le faiga palota. Ioe, na matuai moe saoloto ma lona mafaufau e toe fo'i mai. E toe fo'i mai. Ia, mea la na fai numera lea na taua. 42 sui a le HRPP e foi mai. Le a le feliuaiga i le Atua? Feliuai i le Atua le 42 lea, totoe na o le 24 lea na omai. Ioe. Ia, le galualua, 25 faatasi. Sue loa ma le tasi lea e atoa ai itumalo e 51. E oo mai la le taimi lenei, e le i taliaina, ioe, e le i taliaina e Tuilaepa le faiaina. Ioe. Ia, lea la na fiu foi a tauaveese Tuilaepa mai le taimi le umaga o le faiga palota. Lea faatoa ulufale ai le faigamalo fou po o Aukuso ea po o Iulai. Lea foi le taimi faatoa ulufale mai le palota ia Aperila. Ona o lapelapea o le faiga palota, piopio le Komesina o Faiga Palota sa i ai. Sa le mafai ona ia ausia le tulaga maualuga e mafai ona ia fofo le gasegase a Malo. Ia, o le mea lea e i ai na tago ia, tago le misio tuusao lava le maisua i luga o le faigamalo, i luga o le atunuu. Ioe. Le a le maisua, le 10%, taimi na pa ai le maisua, taimi na pa ai le 10%. Oka, fai faamasinoga, fai, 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 fai. Uma ifoga, ua matuai mataga i le lalolagi atoa le 10% a Samoa. Ioe, tuai mataga i le lalolagi atoa le 10% a Samoa. O se matuai 10% numera tasi le faavalevalea. A o ai na tapena maia? Komesina o Faiga Palota. O Tulafono uma ia na fai e Setui, e le o au i ai le malamalama, e le i au i ai le malamalama o le HRPP i le taimi o tulai mai le pulega Malo. Latou te le i mafaufauina le mea na e tupu. Ae peitai, ua matuai faateia. Tuai faateia lava le HRPP, e le tonu le tou mea lea e fai. Ioe. Fai mai le Atua, ua alofa ia Samoa. Ua faatulai le faigamalo fou. Ioe. Ae tulai mai ma le nuu o faafitauli. Ioe. O le tulaga lena. Silasila mai fofoga o le Atua, ua fai lava e Tuilaepa ma le HRPP na o Tulafono e puipui ai latou ma latou tagata e fiafia i ai. Ah, e puipui ai le HRPP, a ua le faia mo se manuia o le atunuu. Ioe. Ia, le tulaga la lea. Ah, aua o le Tulafono lea na fai e le HRPP, na fai e Tuilaepa e puipui mai ai lona tofi Palemia ma lona manatu. E le, aua o le manatu lea o se tui sa i ai. E i ai le taimi i te i ua fou, ua foua e lana Vaega Faaupufai lona tulai mai faa-Palemia, lea e i ai le avanoa e mafai ai ona alu e fautua le Ao o le Malo e faataape le Palemene ae toe foi e fai le faiga palota. Ioe. Ia, o le tulaga lena. O le tulaga lena. Na fai e Tuilaepa le Tulafono lea, la i ai lona mafaufau e i ai se taimi o le lumanai e foua ai lana taitaiga, pe le toe mananao ai lana, lana Vaega Faaupufai e toe avea ia ma Palemia. Lea la na ala ai na fai le Tulafono lea. Ioe. Lea la na ala ai na fai le Tulafono lea. Ia lena. Na ala na fai e Setui e puipui ai ana ia. Ah. Ma e o tagata foi ia lea e faaali mai o latou finagalo. Ah. Lea e faaali mai o latou finagalo foi na e uiga. Ia, sau oe i luga e faaali sou finagalo. Sau oe e fai sau talanoaga e faaali ai lou malamalama. Ah. Ae le o le, ae le o le lou mafaufau, a, ae le o lou mafaufau foi gale e te osofaia le finagalo o le isi tagata. Leaga lea matou te malamalama uma. Afai e te malamalama, ou te malamalama foi. Ioe. O le mea moni, o mea nei na fai e Tuilaepa i lona taimi, e puipui ai ia mai lona tofi Palemia. Lea la ua le tupu i lona taimi, aua e le i tupu i le taimi o Tuilaepa. A, e le i tupu. Ae ana tupu, e tupu atu le mea ua leva ona ready Stui. Ioe, ua leva ona ready Stui. O Stui o se tagata atamai i polokiki. A o le polokiki foi, o le matuai eleelea elea. Eleelea koe elea. Ioe. O le matuai atamai Stui i le polokiki. Ua iloga ona taimi. Ioe. Tele o lona tomai faapolokiki. A o lana polokiki, e eleelea. Ana tupu la i le taimi o Stui, le mea lea, lea ua tau faalala mai e Fiame e fai loa se faiga, se a foi nei, se palota foi lea o le le faatuatuaina o le taitaiga. A, faapea ua fai se faiga palota e faailoa ai le le faatuatuaina o le taitaiga, le taitaiga a Fiame i lona avea ai ma Palemia. Oso loa, tago i maa. O a maa? A le, a le pae maa lea? O le pae maa lea o le alu e fautua le Ao o le Malo. A, e toe foi e fai se faiga palota. Ia, o le pae maa lena. Lea la, ua tutu ai, ala tiga na iloa e Fiame e le o sao le lana mea lea e fai. Tiga na silafia e le tamaitai Palemia e le o, e le o tonu ma sao le mea lea e fai nei. A, a o lea ua fiafia e nofonofo ai i. Lea ua fiafia e nofonofo ai i, ma nofonofo tonu ai i luga o le pae maa. O lea sa fai tonu lava Fiame i luga o le pae maa. O le a le pae maa? Le pae maa lea, lea fai atu ae folafola mai le, a fai atu le, e le a foi nei, a fai le faiga palota o le le faatuatuaina o lana taitaiga faa-Palemia, ae oso fai mai e alu e, e, e fai le, e fautua le Ao o le Malo, e toe foi e fai se faiga palota. O le matuai ia te au, lea ua le manuia ai Stui i lana Tulafono, a o lea ua laki ai Fiame. Ioe, lea ua laki ai Fiame. E oo foi la i le Tulafono na fai e Tuilaepa, e le mafai ai ona toe alu toe o sui, a le faapea e nofonofo i le FAST na e mafaufau la ia e te alu i se isi Vaega Faaupufai, e le mafai. A, e le mafai. Lea e fai mai Tuilaepa, o le tausia, a, o le Vaega Faaupufai na e ui mai ai, e manaia i le isi itu. A, ae o le agaga tonu lava o le Tulafono, o le puipuiga o le HRPP. E le i faia mo se manuia o Sa, e leai se manuia o Samoa e maua i le mea lea. E leai se manuia o Samoa. E matuai leai ma se manuia o le atunuu e maua i le Tulafono lea. A e fia alu ese ma lau Vaega Faaupufai, e te foi e fai lau faiga palota, e te le mafai ona e toe alu e te tutoatasi. O le a le manuia o Samoa maua ai? E zero. E matuai zero lava. Ioe. Ae na ala ona fai e Tuilaepa le Tulafono lea, e puipui mai ai faipule o le HRPP. A, e puipui mai ai faipule o le HRPP mai le mea lea o le oso i le isi Vaega Faaupufai oso, o le fia alu ai i le isi Vaega Faaupufai alu. Ioe. Lea la. Ioe. A na leai la le Tulafono a Tuilaepa i le puipuiga o lona tofi Palemia, lea ua laki ai Fiame, se manu ua leva ona fai le faaiuga a Fiame. Ioe. Ua leva ona fai le faaiuga a Fiame. Aua o le Tulafono o Faiga Palota, e leai loa sau Vaega Faaupufai, ua tatau ona e toe foi e fai lau faiga palota. Ae fai mai le Tulafono na fai e Tuilaepa e puipui ai lona tofi Palemia a o avea ai ma Palemia, e le i tupu la i lona taimi a o lea ua laki ai Fiame. E fai loa se palota o le le faatuatuaina o le taitaiga a le Palemia, alu loa ma Fiame e fautua le Ao o le Malo e foi e fai le faiga palota. Se i faauka la i ai. A, se i tatou faauka la i ai. E manaia ae mataga. Mea lea e tau o le manaia ae mataga. Ka igo i igoe. Ioe. Ka igo i igoe mataga ae. Ioe. Ia lea. Lea foi la ua, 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 ua tatou iloa uma le fiu e tauanau ese Tuilaepa mai le, mai le tofi Palemia i le taimi o le umaga o le faiga palota. Ia lea foi ua tupu ia Fiame. Ae na saunoa foi Fiame i lena taimi i le le fia alu ese o Tuilaepa. A o lea foi ua saunoa Tuilaepa i le le fia au ese o Fiame mai le tofi. Sole, e iloa pe malosi le pipii o pulukamu ia i nofoa o nei nofoa, fua le le mafai ona o ese. Ioe, fua le le mafai ona o ese. Lea ua lau tala le fai atu. Lea ua uma i le isi taitai, a lea ua sau foi le isi taitai, e le fia alu ese lava. Sa, sa le mea Ioe, lea ua uma i le isi taitai, a o lea ua sau le isi taitai, o le mea lava e tasi. O le a le fia o ese o ni mea e a tou aiga na nofoa tou te nofo ai. Ana ua fai e le Tamaitai Palemia sana fua faatatau, e le gata o lona viiga, a, e le gata o le viiga o le Atua, a o le viiga mo ia, ua pule i lona loto. Ua ia pulea lona loto ma alofa i le atunuu. Ioe, o le tulaga lena. O le tulaga lena. Mea ia na fai a Setui ma le HRPP mo le puipuiga o latou. Ae peitai, ia ua le tupu i lo latou taimi. O le isi vaega sa, lea sa faamanino mai, o le aso, o le tatou faamoemoe lea sa i ai mo le aso se 26 Iulai i le tausaga lenei, lea ua tuu mai i luma, pei ona saunoa le Taitaifono, Laaulialemalietoa, lea ua tuu mai i luma i le aso 14 o Mati 2025. A, o le manaia o le tatou live lea ou te vaai atu i ai. Sole, o lea e i ai ma mea o Afghanistan, o lea e i ai ma mea o le au Mosalemi. Sole, ua kai faifai lenei live, sole pa se pomu i kona o le telefoni. Ioe, ka fio lai. E, tatou taumafai e eu ese atu le au Pakistani o ke vaai atu i ai. Ua ou ka le malamalama i nei ituaiga gagana po o le mea ea o, a, po o le mea ea o fai mai ia tatou nei ituaiga tuuaiga faapenei. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Fai mai le suiga lea ua i ai, ua sui mai le aso 26 Iulai sa tuu e feiloai ai ma a, le faatasiga lea a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, a o lea, a, ua tuu mai i le aso 14 o le masina o Mati. 14 o le masina o Mati o le tausaga lenei, o le fonotaga e aofia uma ai lava sui lagolago o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i itumalo e 51. Ioe, e 51. Ia, lona uiga o le masina fou. Ah, o le masina fou. Ma resitala ai tatou uma e lagolago. Lona uiga e faamau i lalo lou suafa, o lou itumalo, o lou nuu, ah, o le a faamau i lalo. Ia, ae o lea ua mai luma le aso 14, aumai ai loa ma le, ma le isi vaega o le, o le tatou faamoemoe lea. Fai mai le Taitaifono, o le a amatalia i le vaiaso fou, le aso Gafua, le lumanai nei, aso 17 o Fepuari, ona tatala aloaia tatou ofisa i Tuanaimato. Ko ke iloa le pamu o le Maota o Samoa le Tuanaimato, o i ina tonu lava. E le o le pamu la, a o le pamu ai o i le isi tulimanu, a o le tatou ofisa o i a le pito mai. Le i tala atu o le e sosoo ma le falesa Metotisi. Ioe. Le faasagatonu ai le pa sofanua, le pa le faituga sofanua, le tutuu ai isi e tu mai luga o le tatou polokalame le au le au tauaimaa ia, aua o i ina e tutuu ai le au tauaimaa ia. O i ina tonu lava. Ioe. Lea la, fai mai ia, fai mai ia, ia le Taitaifono, o le a tatala i le aso Gafua o lumanai nei, aso 17 o Fepuari, ona amata ona omai. Lona uiga, o tatou uma o sui lagolago o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tatou nei supporters, le upu le tatala i le aso Gafua. Na tatou afe i le ofisa e lesitala tatou, tusi lou suafa, tusi a, o ai le suafa o lou igoa, ioe, o fea le nuu e te malaga mai ai, o fea lou itumalo, ua e faaipoipo, a, ua lua keke'a, o a uma faamaumauga. Lea, ioe, e fai la i i lea, lea ua amata le aso Gafua ma le faamoemoe ina ia oo atu i le tatou feiloaiga tele lea ia, i le aso 14 o Mati, ua le toe i ai se tulaga le resitala. Ua faaitiitia tulaga o le toatele o le a mafai ona resitala. O se tulaga lelei, a maua sou avanoa, afe i le ofisa i Tuanaimato, le Maota o Samoa, afe i ina le tatou ofisa na i ina le pito i le itu i sisifo o le Maota o Samoa. Ioe, a e malaga mai le sau mai o le malae soka, ia, o le tulimanu. E uma le pamu i le isi tulimanu, a o le isi itu o le fale lena, na i ai le tatou ofisa. Afe i ina ma tulaga e faailoa ai, ma fai lau resitala, ia, ma le tulaga lena. Ioe, vaai le e sao ai ia Vincent, vaai le au Hamas ia ua i luga i i, ua tai taalili lava se pomu i luga i i tatou feoti. Ioe, o le tulaga lena. Aua ne i galo, na e afe e fai lau resitala. O lou sao lea, ma e maea loa ona resitala, ua i ai lou sao i talanoaga mo le faaleleia o le tatou Vaega Faaupufai, aemaise o finagalo faaalia ma finagalo e tuufaatasi, aua mataupu a le Malo po o mataupu faa-Palemene. Ioe, o le tulaga lena. O le a mafai ona e afe i ina e fai lau resitala, ia ma faamautu ai lou le avea pea o oe ma sui lagolago o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe, pei ona ou fai atu i le tatou polokalame anapo, lea ua momoli mai ia le sui o Safata numera 2. Ioe, o le sui lea, leai ou te le faaleaga foi lea, ae o le uiga o lau tala, ese le ola faamaualuga. Ioe, le sui lea o Safata numera 2, Tuia Paepae. Ese le ola faamaualuga. Vai le taimi na goto ai le vaa lea, e pisapisa o i totonu o le maota o le, a la e nofonofo le, a la e nofonofo le afioga i le Minisita. Ana o se tagata e amanaia le tofi o le latou itumalo ma amanaia le tofi Minisita, fanua o a mataupu e talanoa ai, faaui i le Minisita e sau le Minisita e momoli i le fono a le Kapeneta i lena taimi. Ae a le mea na i ai? O le matuai, o le matuai leaga faia lava. Ioe, o le matuai leaga faia lava. Fia leoleoa, ia lea sau, lea na omai nei o aisi ia Saiga. Ioe, lea la na omai foi o aisi ia Saiga. Maua atu le 50,000, ae tusi mai tagata i Safata, le iloa po o fea ua ave i ai. A o le tala e tofa. E le o le 50,000 lena lea na momoli mai ai i le HRPP. E le o le 50,000 lena lea ua momoli mai i le HRPP. Tafio lae. Tafio lae faiga piopio. Ioe. E lau tala ua le matou itumalo i tua. Ola le tagata o le itumalo o lea e tusi mai. Oti Faleata ia Safata numera 1, oti Safata numera 2. E o atu ia Safata numera 1 i le Fono Faavae talosaga ni fesoasoani mo pili aoga a nai fanau i aoga maualuluga. Esther Samuelu, $20. Ioe, $20. Manaia fesili. Resitala. Ioe, sui ifo i le tatou ofisa, ia, ma resitala, ia, le pe te tatou feiloai ai. Tusi mai nisi o aiga ma tagata o le afio o le itumalo i fea? I fale i Safata numera 1. E o atu e talosaga ni nai seleni mo le totogiina o pili a nai fanau. Ae teena. Ae teena. O ai koe ngā faipule faapea? La la ua uma ona ou fai atu i tagata ia o sootai mai. Aua ne i toe palota ai se isi. Aua ne i toe palota ai se isi. Sui mai se sui o fale o Safata numera 1. Ioe. Sui mai se sui. Lea ua aumai, lea ua aumai totonu le sui lea o Safata numera 2. Le tulai mai ai le afioga ia Laumatia Ringo Purcell. Ioe. A o lea ua momoli tu ia i le HRPP. A o fea le 50,000 lea na aumai ia Saiga? Le tusi mai le itumalo e leai se mea na tufa. Se vai ua ave oo i ai mo le lima keke. Ua ave oo i ai mo le maka peapea. Ua ave oo i ai mo le fia fai mea. A o se fai 200 ma agai kofu le aiga ma le 200 e kauluga kalimasi nei ai le ngā mea alofa na avatu e Saina. A le fesili kele lava i le ngā mea. Le a le mea na ala ai na o fai? Le a le mea na ala ai na o a isi makagā la e galulue i Niu Sila e toe aveese lo latou vaa mai le mai le gataifale. La e na lelei na faatino o lo o saogalemu ma taumafai ina ia saogalemu atoa le galuega i le aveeseina o le suauu ma le tiso sa i totonu o le vaa. Lea ua tele na lau i uta, lea ua i i le taulaga i Apia. Ioe, lea ua i i le taulaga i Apia. A o le mea lea na fai, lea ua te i au ua tulioso talosaga fua iā Saina. Ioe, lea ua tulioso talosaga iā Saina e aumai se fesoasoani mo le itumalo ona ua le toe mafai ona faagotaina le gataifale. Faanoanoa ia. Faanoanoa ia o le mataga o le makilatila. Alu atu lava le toatasi, alu atu lava le alii lea ma fetagosoai atu uma ia le mamalu o le itumalo i le paia i matai ma i latou faiupu. Ia lea la ua maua atu, ae tusi mai tagata e leai se kota, le iloa po o fea ua fea ua ave ai le matou 50,000 na aumai. Leai se mea o tufa. Ioe, a o lea na matuai manino magiga i luga o upega tafailagi le tufaga o le mea lea. Le tufaga o le mea lea. E matautia. I lou talitonuga, e afai e afai e pepelo, afai e ola e ola makapeapea i tamaoaiga, o le isi lea tagata o le a alu atu e sue le manuia o lona aiga i le Malo. Aua le aumaia! Aua le aumaia! Lau tuualalo lea i le itumalo o Safata Nu.2, aua le toe aumaia. O ia foi nei, aua le aumaia le sui lea. Ta te faalogo atu lava i ana lafolafoga e fai i totonu o le itumalo, e faamaualuga. Ioe, e faamaualuga. E faamaualuga lea sui. Aumai ni sui e loto maualalo ae totoa. E maualalo loto toe totoa. Aua le atinae o Samoa. Tatou te le manaomia ni ituaiga sui faapea e pei foi lele e omai e sue ai a latou mea i i, ma e le toe manaomia ni sui faapena faamolemole. Ioe. Le toe manaomia ni ituaiga sui faapena. Fai o le omai e sue mea ai i nofoa o le Palemene, nofoa o le itumalo. A o le isi mea la lea o le fiu e aveese. Ioe. O le fiu e tauagau ese. Mataga. Fiu e tauagau ese. Ah. Le a la le faamoemoe lelei o outou mafaufau i ai? Outou itumalo, filifili ma le Atua. Tatalo i le Atua po o ai le sui e agavaa ma alofa. O le alofa lava. Leai lava se aoga e sau ai saofai i le Minisita pe saofai i le a, ae le alofa. Vaavaai le mea lea na fai e lea tama o Laauli. E le i tautua faakapito lava Laauli i lona itumalo. Na alu le atunuu atoa. Sue solo mai mea e fai ai atinae mo le atunuu. Ioe. Ia, talosia. Talosia i le tulai mai o le tamaitai Palemia ma lana vaega lea o lo o i ai nei i le Kapeneta. Talosia ia lelei ona latou faaauau ia nisi o atinae ma folafolaga sa fai i le taimi a o agai a o lumanai ai le faiga palota o le 2021. Talosia ia taunuu uma. Ioe. Talosia ia taunuu uma folafolaga na fai, aemaise lava o le sao o nai o tatou tagata i atunuu mamao, lo latou tautua aitaumalele i la atunuu, sailiga o se manuia mo tatou o lo o i Samoa nei. Lea e gasolo mai ma tuu tamaoaiga i Samoa. Leai lava ma se isi o ka vaai atu e foi. E oo lava se $5 Niu Sila, se $5 Ausetalia, se $5 Amerika e tuu i le ato e toe foi mai ia. E fufulu uma i nei. E matuai mama na fufulu a latou tamaoaiga i nei i si o tatou atunuu. E le gata o nai o tatou aiga, ioe, a o faiga faatauga aua atinae o aiga. O le mea lea, e matuai ou lagolagoina lava pe a faapea e aumai e Fiame ma lana Kapeneta le Tulafono lea o le Faiga Palota e tatala ai le palota mai o nai o tatou tagata o lo o i ai i atunuu mamao. Ioe, se i tatala ai. E ala ona o le Itu Agai ma faaleaga le tulaga lea, ma fai mai e a ma e maimau le taimi e taugata ma a ma a. Ae na tou iloa lena mea o le taugata o se mea i le taimi na tou tulai mai ai. Na tou iloa sipela lena mea o le taugata i le taimi na tou tulai mai ai. Leai. Na tou tafili saunoa. Ioe. Na alu lava si a tou amio tou te le kea. Tou iloa le mea tau o le taugata i tupe na ave vaalele la le i o i Tiavea. Leai. Ioe. Tou te le iloa tau le mea tau o le taugata i tupe na na ave i le malae vaalele i Tiavea. Na tou tafili saunoa i tupe a le atunuu. O le mea la lea, ou te tatalo ai i le Atua, ia faataunuu le vaega lea. Ia faataunuu se tasi o vaega sa faapea ona folafola e le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, a o lumanai ai le faiga palota o le 2021, a sao mai upufai o Malo, o le a taumafai ina ia palota mai outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. E a lana pisa i le HRPP, palaai e palota mai tagata mai fafo. Ioe. A le fia palota lava tou aiga o outou o sui o le HRPP, a, ia le a le mea la, faapea ua manaomia e le FAST le palota a outou aiga. A, ae ia amanaia lo latou sao taua. Oka ni tupe ia e ui mai i, e tele atu tupe ia e ui mai i aiga mai fafo ma lafo mai aiga mai fafo, nai lo tupe ia e aumai e faameaalofa. Ioe. O le, o le tala lea sa i ai i turisi le ivitu o le tamaoaiga, ua sese, ua sese. O nai o tatou aiga mai fafo, lea ua matuai mausali ma malosi ai le tamaoaiga o Samoa. O outou na e pepese i le tala na, o outou foi na e pepese i le fai mai i le taugata o le soifuaga. A fai atu o omai tagata mai fafo, aiga, omai tei le tau o le soifuaga i Samoa pe a fua i le tupe o lo o i ai i la atunuu, leaga e te pisa loa i le tau o le soifuaga i Samoa, iloa loa i ina lou faavalevalea. Ia e iloa lelei, o le tupe lea e te faatau ai i fafo, o le tupe Niu Sila, tupe Ausetalia, tupe Niu Sila, tupe Pakistan, tupe Isaraelu, tupe fusipi, tupe kukama ma mea faapena. A o Samoa, e te sau, na e mafaufau laia lea, e faaliliu lau tupe. Afai la e $1 le tau o le falaoa i Amerika, a e sau nei e $1.50, o fea o falaoa na e taugofie? E taugofie le falaoa i Samoa. Leaga e te le faataua i le $1 Samoa le falaoa na e fai atu e $1 i Amerika. Ae a aumai le $1 Amerika lena o le falaoa i Amerika ia mai e liliu i le $1 Samoa, e maua ai lau $2.60 sene. Se i vaai la le tau faatusatusa o le $1.50 sene o le falaoa i Samoa ma le tau o le falaoa i Amerika e $1 Amerika. A faaliliu i nei, e $2.60 sene. O le mea lena. So ia ia tou te omai ma tou alaga i lena mea ua taugata le soifuaga i Samoa. Faafetai i le atunuu o lea e malaga mai ma o latou molimauina le tulaga taugofie. Na ona utu lava o le taavale a le tagata malaga mai fafo i le pamu, fai mai, oi, fai atu le taugofie o le penisini i Samoa. Fai atu le taugofie o le tiso. Ia, o lenei lava tou te alaga outou ma tou faaleaga. Matou le goa i Samoa, sole, saoloto, o le mea muamua na e te mafaufau i ai le mea o le saolotoga. Ioe, saolotoga, leai se, pe ke nofo ma le tupe, e ke ola. A e nofo foi e leai se tupe, e atili ai na pupusa ou ogaumu la e te soifua fiafia. Ona o le a? Ona o le a? A ka whamaoka malawa i mea ai o whai, o ufi, ioe, o kolo, o melo, o ielo, o mea o faapena la e fau ai. O le tulaga lena. Ioe, le faafofoga a le atunuu. Leai se tulaga ou te faasaoa ai le tala lea fai soo a isi au sosisi. Fai mai ua mativa Samoa. Fai mai e taugata le soifuaga i Samoa. E matuai ou le talia e au lena tala. O a taugata? O a taugata? E a la fai mai e mativa le Samoa o le le o se tupe e tuu i le taga. A, a o le tulaga ia i meaai, pala solo meaai. Ioe. Talofa e, matou te nonofo ae ka te nofo ma ka alofa i o ka aiga i atunuu mamao. Ioe. Tiga le tele o mea e totogi ae e naunau lava e lafo mai le seleni i Samoa nei i mea e fai. O mea faalelotu, faalenuu, komiti a tinā, ua fai foi komiti a tama. Pei o le tulaga lena. Faafetai lava i lo outou sao taua outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. A faapea, a, lea la fai au lau tala lea. A faapea ae alu alu taualumaga o le Palemene, ae le aumaia e Fiame ma lana vaega le Tulafono lea o faiga palota e tatala ai le tou palota, ia na ua tou iloa lava le mea e fai. Ioe. Pe tou te palota pe tou te le palota, na tele foi lo outou sao i le palota o le 2021. Fai mai aiga, palota i le faatoatoa i le Atua Samoa ua tasi. Palota i le Vaega Faaupufai e alofa moni ia te oe ma lou aiga i Samoa nei. Palota i le Vaega Faaupufai na ala ai ona tofu ta aiga ma suo o mea faigaluega o uilipaelo, ae o isi fai tala fai mai ua a ma ma ma. Ae ailoga na sau faatau se uilipaelo mo lona aiga. Le tagata lelei. Ua tofu aiga ma masini kamea, ua tofu aiga ma mea o gaumu alu le uila. Ona o le a? Ina ua tulai mai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O le mea lea le atunuu o lo o aumau i atunuu mamao, o lo outou sao lena pe a faapea e le aumaia e Fiame le Tulafono o Faiga Palota e tatala ai lo outou palota mai. Tatou foi le tatou plan A lea sa i ai le palota 2021, vili mai aiga. A tou le palota le FAST, tou te le toe sogi se tupe. Ioe, o le tulaga lena. Ioe, o lo o manuia si o tatou atunuu. O lo o manuia tatou ia si o tatou atunuu i Samoa nei. Se i vagana ai ia le mataupu pei ona i ai nei le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, o le latou lava lotoifale. O le latou lava lotoifale. Ia, le faafofogaaga a le atunuu i lenei afiafi, talitonu o le a faagata ai i i ia, ia le talanoaga i lenei afiafi. Ioe, o le a faagata ai i i. Ah, na fai sau meaalofa i lau Valentine? Ah, outou le mafuta mai? Ah, ia, a lava le faasoa fai, a leai, le a le mea e te popole ai? Le a le mea la ala ai na faafatu ulu, faafatu esi i lou mafaufau? Ah, a fetaui, fai. A le fetaui, leai se mea e te popole ai. E toe Valentine foi le tausaga fou. Ioe, e toe Valentine foi le tausaga fou. A, a ua misi sau, sau fualosa i lenei tausaga, ia, ma o le a tuli aga o ngā fualosa. Ke le whai anga e alu e ave se kumo whai e present ai lau Valentine. E kakari mai le fafine o le. A o le uiga la o lau tala. O le a le saoga o le Valentine? Na o ka malolo e ave lako mea alofa, lako fualosa i fafine. A o, a o fea ave i fualosa fafine? E ave i isi ka maloloa. E le mea lea ua sese e le mea. Ah, o le o, ah, ua tatou faaaoga upu papalagi, a lea tatou te le iloa po o le a le sao. O le a fai ma masani a fafine le faatalitali mai e avatu fualosa, avatu fualosa. A o le a ea le fua latou te aumaia i ka maloloa? O le fua o le a e aumai i ka maloloa? Fua o le esi? Fua o le kipolo? Ioe. Ia latou toe mai ai le tali mai le tatou fesili. Ioe, o le tulaga lena. Taumafai e faapaleni le mea. Ia le Valentine nei a matou i Samoa nei, ua laki lava laka tais le taeao e ui lava ina totogia mai pasese a isi loo matutua ma nei mea o faafafine au oi. Tiga na iloa ou te le fealuai poa fai mai sau le bingo e totogi atu lau lou lote lau bingo ai o ma totogi mai le taxi. Ioe. Ia o nai sene lava na maua ia lea na faatau ai le na faatau ai si meatano a le a le Valentine. A ua ta fiu e faatali po o le a le taimi e sau e aumai se meaalofa makaita. O le tulaga lena e tau fai mamago laitiiti mea ia. Mea le tau le fiafia foi ia mea o le fai mamago. E faatalitali mai na o fafine avatu ia fualosa avatu ae se i oo foi e vaai ni fua e po o a ituaiga fualaau e aumai. A leai foi ni fualosa aumai ni fualaau meakiga. Pe aumai ni fualaau nunu. Ioe. Ma le vaega mulimuli manu lea ua toe tau i ai lou mafaufau. Ioe. Ma le vaega mulimuli. Ioe, o lea fesili mai po o le, ioe, o lea ua ou totonu o le sela. O lea ua fai au le tatou live totonu o le sela. Ioe. O fea le sela na e, na e, na e loka ai oe kota? E le taua atu ia te outou. O lea e loka au i atunuu mamao. Ioe. O le tulaga lena. Le vaega mulimuli, na i ai isi faalapotopotoga i Niu Sila sa send mai e se tasi tamalii le latou ata. O le manaia ia o le uiga, a ai se latou sauniga i le Aso Sa, lea na fai ai o latou ie lanu mumu o tinu paepae ma latou ulafala mumu. Na aumai ala i le agaga fai mai kota, ia, o si a matou mafutaga na tama si a matou tamai ekalesia. Ia, na matou fai se matou fono tatalo, ia na talosia atu ai ma, ma, ma tulaga i si o tatou atunuu i taitai ma tulaga i vevesi e pei ona i ai. Ia, ou fai atu, oi ia manaia, e te finagalo e tuu i luga pe, mai ioe, o le mea na ou tago e send atu. Ioe, ia tau atu le matou sao i le tatou atunuu i le, oi, a lea e le i po le aso ananafi ae, ae, ae sau le meli a le isi laitiiti na. Fai mai, o le a le mea ua alea e tuu ai luga ata, ma e sese le faaupuga lena. Fai atu, ai, faatali, faatali. A e mafai lava tuu ane lou vae kamatau e tu i luga o le taofi. Ae tuu ane lou vae agavale e tu ifo i lou fofoga tau faasilou laitiiti mai. Ou vaai atu vaai, avane lou vae kamatau e tu i le taofi, ae ifo lou vae agavale se wele se i tu ifo i lou fofoga. Ua saoasaoa tele lau sau e te le o malamalama i se mea. Ou fai atu loa i ai, fai atu vaai, o le a lea lou sootaga i le mataupu? Fai mai leai, e leai se matou tatalo, matou te le i tatalo atu i mea o tutupu i Samoa. Se vaai le vaivai o le mafaufau. Se i vaai le vaivai o le mafaufau. A lea e maua mulimuli le faamatalaga. O se isi o le fanau a le faifeau. Nei o tatou talanoa, e leai se mea o le a tatou fealofa'i ai i le mea lea. O le fanau a le faifeau. Lea e i ai le laitiiti lea na tusitusi mai. Ou fai atu, o lea o le tagata na aumaia le ata, a lea ou te talanoa atu i ai ma faamalamalama. O le tagata na ia aumaia le ata, na aumai lona agaga mamā ma le fiafia. Ioe. Ou tau faamatala i ai. O le agaga fiafia ma le agaga mamā o le tagata na aumaia le ata, fiafia lava ma fai mai sa, sa afe foi le tou talosaga ma e ui ina tou aumau i Niu Sila, ae sa afe le tou tatalo ia faamanuia mai Samoa. O a ni mea o lo o tupu i Samoa, faamanuia i ona taitai. Ioe. A o lea ua pese mai le laitiiti lea. Fai mai, matou te le tatalo atu lava i ni mea o tupu i Samoa. Matou te le tatalo atu foi i ni gā lapisi e tupu i Samoa. Faapea, oi, fai foi le isi taimi. Ua avatu foi le lole e mitimiti, a o lele ua tago ai le pepa ae tiai le lole. Ou fai loa i ai. Fai atu, vaai, e te le faatonua maia lau Facebook. E pule lava au i lau Facebook. Ma e ou te le tuua foi i lalo le ata, leaga na aumai le agaga mamā ma se agaga aulelei. Ioe. Ua ia e fai mai lava lenei ma lena. Fai mai lava lenei ma lena. Ou fai atu, faamolemole lava se i ou foi, manu ou te le i po atu ou maka. O le a lou sootaga i le, i le mataupu lea? O le a le, se, le, le a le mea ua e sa'i ai i le post? O lea na momoli atu ai le faafetai i le amanaia mai o mea o lo o tupu. E ui ina outou aumau i atunuu mamao, sau loa ma le kali. Ke loa la oe, e lele mai le kali la e meli mai. Ua tuai la ona toe tape. Ah, matou matou te fast. Se vai le faavalevalea. O ke le fai atu la a mea faavalevalea ua le fast, leai. vaai ai i le mea lea na aumai e si tamalii sa ma talanoa ma aumai le aka. Fai mai lona finagalo, na tatalo ma le faatauanau i le Atua, ia fesoasoani mai i le faafitauli o lo o tupu i taitai o le atunuu, ia maua se filemu o Samoa. A o lea fai mai le laitiiti lea o latou e le fast. Ua fai atu, vaai, lea ua ou maua le auga o le faamoemoe. Alu laia e vaai se mea malo, na le faapa ai foi lou ulu, ma alu lea e te malolo. Ioe. E aua e te faapena. Afai o oe o se alo o se faafeagaiga, se le faapena tagata o le Atua. Ioe. E le o le finagalo o Ekalesia o ai lava le faigamalo e tulai mai e lagolago i ai. Ioe, e lagolago i ai. Ae le o le aumai o ia ituaiga manatu papau. Me ia tau o manatu papau. Ka te tu atu e le lilo lota alofi vae. Ioe. Ia la te i au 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 vevesi mai fua i le manaia o le finagalo na ala ai na aumai le aka ma manao se tamalii e post i luga o le latou lagolago ma le latou talosaga sa fai mo se manuia o Samoa. Se vaai e. Amuia tatou o lo o nofo i Samoa, o la e tau fai tatalo mai o tatou aiga i fafo. Pau lea o le mea e ala le tagata Samoa o la e nofo i le isi atunuu, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Amerika Samoa po o fea lava. Na ona malama le taeao, te i luga, siaki le telefoni, alu, o le a le mea o tupu i Samoa, manuia Samoa. E le o fia suesue foi ni mea o tupu i Amerika, e le o fia suesue i ni mea o tupu i atunuu la e nofo ai. Ioe. Na le nofo lava i luga vili mai Samoa, oa, oa mai outou. Ioe, o lea la sauni e faigaluega. Lea la o foi e faigaluega. Ae pau la le tagata Samoa, lea ua oso mai le tamai menti lea, ma lana sikaini lea. Ia, ua uma ona ou fai atu i ai. Ah, alu e faitau sana meaaoga, afai alu e faitau sana meaaoga ma alu e sue pe maua sana tusipasi. Ioe, o le tulaga lena. Faafetai i lo outou sao taua, o outou o lo o aumau i atunuu mamao, tele lo outou sao. Faafetai tou te le o tuulafoai si o tatou atunuu i talosaga, aemaise o tatou taitai. Faamanuia le Atua ia te outou i lo outou aumau ai na atunuu i sailiga o manuia o aiga, ma ua faaifo foi le tatou polokalame. Ia, faafetai le mafuta mai si o tatou atunuu, faamanuia le Atua i le aiga Sa Levi o lo o tapuaia le tatou faamoemoe, ia ma outou uma o faafeagaiga o lo o tautua i so o se fatafaitaulaga. Tinā ma tamā matutua o lo o tapuaia o tatou faiva alofilima ma o tatou galuega fai lea aso ma lea aso mai totonu o maota ma laoa. Ioe, faafetai lava. Ia, faamanuia le Atua ia te outou. Faamanuia le Atua i taitai o si o tatou Malo, le Ao o le Malo, taitai, ia, o ai uma ua taua o taitai, o ai uma o avea ma sui o le Palemene o Samoa, o taitai na o Samoa, faamanuia le Atua ia te outou. Ia maua lo outou loto faafemagaloa'i, ia maua lo outou loto foi nei faamaualalo, loto maualalo. Ioe, e afua mai mauga manuia o le atunuu, o lo o fai mea vaavaai si o tatou atunuu ia te outou a avea ma taitai. Ioe, ia fai lelei le tatou Malo, ia tausi lelei, aua le faaituau, ioe, aua le felautoa'i, aua le feulitua'i, a ia aumai le filemu o le Atua e toe poupou ai lo tatou faamoemoe aua se lumanai o tupulaga lalovaoa. Ia, o le tulaga lena, faafetai tele si o tatou atunuu, faamalulu ia te outou i luga o le Facebook, ona o le le maua atu o se tatou live. Ia, o lenei ua tatou talanoa i luga o le YouTube. Ia, atonu e maua malama taeao, ia o le a faapea foi ona toe faaleleia le tatou fesootaiga pe a faapea o le a maua mai le tatou masini lea o lo o ave e siaki, ia ua tulaga lelei. Momoli alofaaga mo uo ma paaga uma lava, aemaise ia o le susuga ia Fiaui Laumatia o lo o mafuta mai o le Taitaifono o le Komiti i o i California, ia o le susuga ia Mateiliga Pasi i Utah, aemaise le tama ma le tinā ia Manua le Sagalala, ioe, Namulauulu, ia, Auimatagi Hannah Brown, ia ma si ona faletua ia Leauanae, ia o lo o mafuta mai Amerika. Ioe, ia ma le toatele, si ou tama ia Iona Keti ma le tinā ia Foua, o si ou uso ia Laupa Paul Dunlop, ia aemaise o si ou uso ia Manatu Lelei, o auaunaga a le tatou o lo o lagolago po o tatou itulau o lo o lagolago i faamoemoega uma o le tatou Malo, ia si ou uso e manatu lelei, ia ma i latou uma lava o lo o mafai ona tatou talanoa ma masani i luga o upega tafailagi. Faafetai tele i lo outou sao taua. Ia, ma le faafetai faapitoa i le afioga ia Lupe Matasila Vaa, aemaise le faletua ia Fuimono Sufali ma le auaunaga a le tatou kamupani o le Motoga, lenei ua mafai ona tuufaatasia ai lenei talanoaga i lenei afiafi. Faafetai tele lava Lupe Matasila. Ia, feiloai taeao i le polokalame a le tatou kamupani, o taeao o le polokalame a le tatou kamupani o le Motoga. Ia, pe a faapea e avanoa le ma taimi faatulaga e pei ona tofa, ia la maua foi se fiafia ma le ata mai lana mai le afioga i le faaaloaloga ia Lupe Matasila. Ia aua ne i galo ia te oe le afiafi taeao ae tatou feiloai ai. Ae mo lenei taimi, lea ua ta tonu le itula e 10 i Samoa nei. Faafetai tele a le tou mafuta mai. Ia aua ne i galo, like, share and subscribe. Mai sau like ma au ae te le i tuua le tatou polokalame. Ia o lou sao lena ia Kolokota ia ma le tatou faleoo. Ae mo lenei taimi, faamanuia tele le Atua i faigamalologa a le atunuu, faamanuia le Atua ia i latou o mafuta mai galuega. Faasoifua ia, manuia le po.